Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa arwahil anbiya'i wal mursalin, was sahabati wal aqrabati wat tabi'in, wa jami'il ulama'il amilin wal awliya'i was shalihin was syuhada'i was siddiqin wal khulafa'ir rasyidin wal a'immatil arba'atil mujtahidin wa masyayikhis sufiyatil hafiqin wa jami'i masyayikhina wa muallimina fid din wa abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa usulina wa usuli azwajina wa arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal fatihah. Ila musannif hadzal kitab, Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, masyayikhina al-kiram, Kiai Haji Muhammad Syekh, Kiai Haji Hasan, Kiai Haji Abdul Majid, Kiai Haji Abdul Hasan, Kiai Haji Khatib, Kiai Haji Abdul Jawabi, walidayya wa rasulullah. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة، وأن الله يعيد علينا وعلى أولادنا وعلى أزواجنا وعلى ذرياتنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Fahuwa idzan nurun min anwarin Nabi sallallahu alaihi wasallam yasluhu lil iqtida'i bihi. Fahuwa, maka adapun guru, idzan, tiba-tiba nurun ialah cahaya, nur. Min anwarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasluhu, yang pantas. Yasluhu, yang pantas. Siapa guru? Lil iqtida, untuk diikuti. Bihi, dengan itu guru. Bila mana seorang guru sudah memiliki sifat-sifat yang disebut, ciri-ciri yang tersebut, korang dhâ'âr, dhâbuna sèpa', korang dhâbu, kadhung dhâbu bhâghus, korang sarèn, mabânnya' salat-salat sunnah, sedekah, puasa, dan juga beliau itu memiliki kesabaran, salatnya luar biasa, bersyukur, tawakal, yakin, qanaah, tenang, sabar, sangat sabar, tawadhu, berilmu. Sè ri'-bâri' kan disebut, ya, sagi? Ka'dissa berarti mènabi bâdâ ghuru sè ka'dinto nurun min anwari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Berarti itu sudah merupakan cahaya dari beberapa cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artèna kadhi ponapa? Artèna ka'dinto ampon ètoronè sifat-sifatta Ghustè Kanjeng Nabi, walaupun tidak secara keseluruhan. Ya, mon pas padâ bân Nabi 100%, tadâ'. Kèng coma mènabi bâdâ beberapa sifat sè ètoronnaghi bân bisa ètèro, nèka berarti ampon bâdâ nur dâri Nabi Muhammad, mèlo nur Nabi Muhammad, berarti orèng ghâpanèka pantes untuk ètoro'. Pantes untuk ètoro'. Maksodda pantes untuk ètoro' adalah orèng ka'dinto pantes èkaghuru. Pantes èkaghuru. Walakinna wujuda mislihi, akan tetapi adanya mislihi, seumpamanya guru, guru yang paripurna sè ghi' bhuru, nadirun, ialah jarang. A'azzu, yang lebih berat, minal kibritil ahmar, daripada mencari belerang merah. Sampèyan mon nemmonè belerang, bârnana napa? Konèng. Toman mangghi belerang merah. Nèka dhâbuna, bâdâ belerang, pas belerang merah. Makè bâdâ'â, mala. Makè bâdâ'â, malarat. Mon dhâng-dhâng nè bârnana napa? Celleng. Nè, celleng ghi. Sè malarat nèka nyarè dhâng-dhâng bârna potè. Jâèpon, orèng binè' sè salihah, di antara orèng-orèng binè' sè ta' salihah, nèka padâ bân dhâng-dhâng potè. Dhâddhi, orèng binè' sè salihah nyarè sè cè' bhâghus, sè bhâghus, ta' patè nemmo, padâ bân nyarè dhâng-dhâng potè. Dhâddhi, sè bânnya' pajhât èngghi celleng. Dhâddhi, mon bâdâ pas orèng, "Aro binèna cerèmè'," biyasa. "Aro binèna cerrè'," biyasa. "Aro binèna sok ngator," biyasa. Dhâddhi, mon bâdâ, "Aro binèna sabbhâr, aro mon abhânta, aro toro' bhâi, aro ta' patè bânnya' bhânta." Sè lakè' dâ' iyâ, iyâ noro' dâ' iyâ. Alè jârèya dhâng-dhâng potè, malarat. Yâ, mon malarat berarti makè bâdâ 1000, palèng bâdâ bânnè sèttong, Ma', satogel. Satogel. Dhâddhi, mon nyarè binè' yang paripurna, nyarè orèng binè' yang betul-betul sè masakè empa', ara, kala' bâdâna. Jelas? Èngghi. Padâ bân nèka. Nyarèya ghuru sè ongghu-ongghu nga' nèka. Salalat. Sabbhâr, tawakkal, yakin, narèma, tennang, tawadhu', jujur, ta' toman lècè', todusân. Kanjeng Nabi nèka dâri sakèng todusânna, ghi' lebbi todusân tèmbhâng parabân. Èngghi. Parabân bilân, Ka'. Mene satèya, Ka'. Mene satèya. Ta' ghâghâbâ, laonan, mon lako-lako. Ghânèka nurun min anwari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mon makè bâdâ'â, jhârâng. Dhâddhi kadhi ponapa? Jhâ' nyarè sè cè' lengkap, Pak. Ya, mungkin nèka ta' ghi, ghuru mursyid nèka sè malarat toronna. Kadhâng sampè' vakum. Ya, gara-gara nga' nèka sè nyarè cè' malarat. Sè nyarè cè' malarat. Ètèngghâl, pon, makè la ta' dhâddhi ghuru mursyid, mon kèng cè' terrona, ana'na nyamaè mursyid ghulâ. Ya, ya ta' pot-repot. Wa man, dan adapun barang siapa, sa'adathu sa'adah fa wajada syaikhan kama dzakarna. Sa'adathu, membahagiakan hu kepada man, as-sa'adatu, apa kebahagiaan, fa wajada, maka menemukan siapa man, syaikhan, kepada seguru, kama dzakarna, kama sebagaimana dzakarna, sebagaimana keterangan dzakarna yang menyebut siapa kami hu kepada man. Kèng mon pas bâdâ orèng ontong, pas mangghi'in ghuru sè nga' ghânèka, berarti orèng panèka teppa' ka orèng ontongnga ontong. Wa qabila, dan menerima hu kepada man asy-syaikhu, siapa guru. Jadi pas ghi' ètarèma, bâdâ ghuru narèma, narèma abâ' rè kan. Jhâ' rè kadhâng nemmo ghuru, kèng abâ' ta' ètarèma. Mon teppa' ka ghuru sè mukasyafah para rabu, ta' bân-sarombân aghuru. Bâdâ fit and proper test kèya, bâgi morèd. Bâdâ tes kèya. Tes napa? Ya, ujian kehidupan. Mangkana lambâ' orèng sè aghuru-ghuru ka Syaikhona Kholil, bânnya' ètes. Bânnya' ètes. Bâdâ sè pakona sapowan saarè. Bâdâ jhâèpon sè èpakon mondhut ponapa sanèka? È kajuwân. Dhâddhi bhâi kala' ghâlâna. Maaf, andhâna. Dhâddhi soro ongghâ lèbât andhâ, pas andhâna ècabut. È attas nyaro'na. Ètes. Bâdâ dhimèn kèyaè panèka ta' bân-sarombân narèma santrè. Abdhina mondhughâ. Oh, mon bâ'na ta' osa ngajhi, yâ, Na'. Dinna' la. Laènna ngajhi, bâ'na khusus dinna'. Satèya bâ'na kellas sèttong. Ponapa, Kèyaè? Ngarè' rebbhâ. Kellas, ah. Abit ngarè'-ngarè' rebbhâ, pas adhâbu. Bâ'na ongghâ kellas duwâ' la, Na'. Ponapa ka'dinto? Ngèssèn aèng jeddhing. Kellas, ah. Yâ, ta' ngajhi sakalè, ta. Pas terakhir, sè nomer tello'. Bâ'na ongghâ la, Na'. La, ongghâ la. Napa mandi jhârân napa sanèka? Sèttong bâkto. Oh, bhunten, bâ'na ongghâ la. Ponapa ka'dinto, Kèyaè? Ajâgâ lampu neng è masjid. Dhâddhi bilâ la dâpa' ka bâktona odi'in, bilâ la dâpa' ka bâktona patè'è, pon jârèya. Èngghi. Sèttong bâkto ta' ngèdhâ. Lampu ta' èodi'i. Mon mangkèn kan ghun karè mettè'. Ta'. Mon lambâ' bhunten, ghi' mempersiapkan, ghi' aberri' nya' gassa, ghi' aberri' anu, ghi' ngompa, ghi' lambâ' sanèka. Lho, nèka kèyaè ongghâ ka masjid, santrèna anganga tèdung. Sè haddam lo' karara paya ngara. Cok, coko. È dimma ma' ta' odi'? Ka'dissa'. Dâ' nèka, spontan, ya. Tanang nèka kèrè noding ka lampu. Ka'dissa'. Pas odi'. Ka'dissa'. Odi'. Pas andi'an, andi' kajunina. Mon mangkèn ma' andi'â kajunina. Jhâ' mon ta' cocok, èbâr ka ghuruna peggel. Hah? Embiyan ta' bisa, tan, mon ta' ngabdi ka ghuru, ta' bisa. Kodhu bâdâ pangabdiyan ka ghuru. Kodhu bâdâ pangabdiyan ka ghuru. Dhâddhi nyarè dâ' remma sè ngabdi ka ghuru. Bi' Allah pas èberri' barokah. Allah pas èberri' barokah. Oh, mon lambâ' pangabdiyan luar biasa ka ghuru. Yang mangkèn nèka sè bânnya' ghun ngajhi, ngabdi ta' patè. Dhimèn ngabdi, onyo. Ghi' ghânèka kellassa, kellas naè' rebbhâ. Ta' formal, tan, ta' andi' ijazah. Kèng liwat andi' duwâ'. Liwat andi'. Langsung èberri' pangkat, Pak, bi' Allah Ta'ala. Sanèka. Dhâddhi ta' bân-sombân ètarèma, ta'. Bâdâ sè pakon ajâgâ sarka, tako' mè' bâdâ, apa, daun ghâggâr, pakon jâgâ. Èjâgâi bâbân kan kajuwân, tako' mè' bâdâ sè ghâggâr. Cet, nguji kasabbhâr. Nèka sè Syaikhona Kholil jhughân sapanèka. Ghulâ sampèyan soro ajâgâ roma, nyarè lako. Dhina soro jâgâ dhibi' ka makaè. Sanèka. Yanbaghi sepantasnya an yahtarima, harus menghormat siapa salik, hu kepada syekh, zahiran secara zahir, wa batinan dan secara batin. Zahir hormat, secara batin hormat. Karena beliau ka'dinto, èngghi ghânèka, punya kelebihan yang dimiliki, yang diberikan oleh Allah kepada beliau. Amma ihtiramudz zahir, adapun menghormat secara zahir, fahuwa, maka ialah adapun ihtiramudz zahir, alla yujadilahu, ialah harus tidak berdebat siapa murid, siapa salik, hu kepada syekh. Ta' ollè bat-debbatan bân ghuruna. Langsung adhâbu, "Èngghi, lèngghi'i." Anu jârèya, èngghi. Ollè dhimèn ka ghuru, ka kèyaè, bâdhi sè ka'dinto, bâdhi sè ka'dinto. Lèngghi, kan? Èngghi, èngghi. ولا يشتغل, dan tidak sibuk siapa murid, بالاحتجاج, dengan berhujjah, mengambil dalil معه beserta guru. في كل مسألة, di dalam setiap masalah. وإن علم, sekalipun mengetahui siapa murid, siapa salik, خطأه, kepada salahnya guru. Dhâddhi makè la ghuruna sala, jhâ' pas pakalowar dalil. Oh, sala sampèyan, yâ. Mètorot dalil è dâlem kètab. Jangan begitu. Tata kramana. Yâ, mon nyarèya ghuru sè ta' andi' sala sakalè, osa nyarè ka attas langngè' sampèyan. Ka'emma nyarè malaèkat. Bhidhâ jhâ' ta' tèdung, bhidhâ jhâ' ta' ngakan, bhidhâ jhâ' ta' ngènom. Mon ghi' aghuru ka manossa, ghi' lep-kelleppan. Terros tèdungnga ghi' buru 2.30, buru tèdung. Nèka alamatta acora' kèng èrop-serrop bân sètan. Dhâddhi acora' kèng la cè' ngantok ka ghuru. Mon manossa pagghun ngantok. Mon sè anyama malaèkat, dâ' sakalè. Kèng bâ' bisa sabbhâr ghulâ bân sampèyan. Aghuru ka malaèkat. Jhâ' pangakanna dâ' iyâ. Lagghu' la ta' ngakan, lho. Pasa'an. Biyasana mon pasa'an, mon lagghu'-lagghu'na nè, mon ngabâs lagghu' nè, seppè lagghu' nè, biyasa. Arapa? Arè partama nè nga' sè lompo rowa. Biyasana na' ngabâsaghi. Kèng dâ' budi, dâ' budi, pas nyaman. Ter sehat kabbhi. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. Anapa ghulâ madu'a daripada apa? Kan ta' ètemmo omor. Yâ, sanggup ètemmo, jhâ' sampèyan lagghu' jhâ' bâdâ ètemmo. Nambâ bâdâ orèng mon ngajhi ka kèyaè, sakanca'an nyambi buka'an. Polana sampè' Isya biyasana mon moro kèyaè. Sèttong nè ta' nyambi buka'an. Dhi-budhina parèksanè sareng kèyaè. Dimma buka'anna? Sobung. Ta' nyambi, bân. Bhunten. Ma' ta' nyambi arapa, yâ? Polana ta' èpangghi jhâ' omor dâpa' ka maghrib, napa bhunten nèka? Yâ, pas ngampong jârèya ka sakanca'an. Pènter kèya kènè', cerdas kènè'. Jadi sakanca'an la ngoca', "Ngamponga polè, rè, ngamponga polè, rè." Jadi makè hikmah tauhid, rè, kan. Lem-madâlem tauhid ghi ngamponga ka sakanca'an. Merrè, rè, marè merrè, rè. ولا يلقي, dan tidak melemparkan siapa murid, siapa wakil, siapa salik, بين يديه, di hadapan syekh, سجادته, kepada sajadahnya salik, إلا وقت أداء الصلاة, kecuali waktu melaksanakan sholat. فإذا فرغ, apabila telah selesai siapa salik, selesai sholat, يرفع, mengangkat siapa salik, ها, kepada sajadah. Dâri sakèng ajâgâ cangkolang ka ghuruna, ta' ollè ngampar sajâdâ neng è ajunna ghuruna, kecuali kèng asolata. Karna mon pas wat-maghâbât, pas toju' è attas sajâdâ neng è adâ'na ghuruna, ghuru ghâbât. Yâ, yâ. Nèka dâri sakèng jâgâna tata krama mon lambâ' tèngghi. Imam Malik nèka, maaf, Imam Syafi'i nèka. Mon ngajhi ka Imam Malik, ghi' ngajhi kètab Muwatta' lambâ', mokka' lembârna kètab nè laonan. Anapa? Tako' cangkolang dâlla èkèdhing bân ghuru. Mon morèd mangkèn neng sakola'an bânnè ghun bukuna dâlla èkèdhing. Makè kosokon salambâ' ghârâbâ. Paham, paham? Jhâ' bâdâ ghuru panèka èbelli. Èontallaghi ka sèttongnga, èontallaghi ka sèttongnga. Mangkèn ma' bâdâ barokah jhâ' rèng, rèd-morèd mangkèn cè' bângal ka ghuru. Èdhing-èdhingngaghi. Bilâ sè maso', Tan? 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 Bilâ sè maso', ah? La morèd pappa'an. Dhâddhi bi' ghuru nè, Bang. Anu, ghi' libur, molè lagghu'. Tan, Tan. Bilâ sè maso', Tan? Tangghâl 2 Juni. Abit, Tan. Ta' èpalibur, pegghel èpalibur abit. Abit ghâllu. Marè sanèka, ampon, ghi, ampon, lastarè. Mangkèn dulu, ta'? Napa? Sèmpenan bilâ, ta'? Ama' tanya sèmpenan. Oh, la terro mellè kalambhi, ta'? Jhâ' ka ghuru dâ' bâdâ sè ngoca' Mas Bro. Bâdâ na' morèd ka ghuruna, "Sehat, guys?" Bâdâ sè ngoca', "Saè, Mas Bro." Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ghuru ngoca' Mas Bro. Ta' mènta por-por. Allah. Murid-murid setia. Mon dhimèn marang, mangkana mon neng pondhuk nèka tatakrama iku pagghun èjâgâ. Maka jhâ' ta-bhâta karogi mon nabi bâdâ kiyaè, langsung, Pak. Bâdâ mobil kiyaè, mancèng, Pak. Trèt, pas neng dâjâ kabbhi, apa rè? Padahal è dâlem dâ' kiyaè. Ghun mobil malolo. Sopir èssèna. Mangkana sopir rowa mèlo barokana mobil. Sopir mèlo barokana mobil. Mobil mèlo barokana kiyaè. Ya, dhâddhi mangkana tadâ' kiyaè, èhormat. Jing lah. Can sopir, harapan. Sè ghu kiyaè ngaraè. Kèng mon tadâ' ya bilâ sè hormat na'-kana' iki. Oke. Kaulâ andi' kanca lambâ' cè' persissa bân sala sèttong majelis keluarga pengasuh. Èngghi persis carana jhâlân. Kèng almarhum apa? Padâ almarhum. Carana jhâlân, carana tang. Mon orèng ta' tao isi yom bina kena. Sangku kiyaè. Mara nyamar, mara nyamar. "ولا يكثرن نوافل الصلاة بحضرته." Oh. Nèka berarti sè èangghuy carètana Mbah Mun, Kè Maimun Zubair, tèngghi. Nèng ya, bâktona umroh asareng mantona. Mantona nèka sè rampon ya, lupa kaulâ. Mantona panèka santrèna kèng ka manto. "ولا يكثر," dan tidak memperbanyak siapa salik, siapa murid, siapa salik, salik mon sè dâri adâ'na, salik. "نوافل الصلاة," kepada salat-salat sunat, "بحضرته," di hadapan guru, di hadapan syekh. Dhâddhi mon abhâreng guru, jhâ' wat-magawat pas abhâjângnga sonnat, ngono lho. Sampai beliau ini adhâbu, "Saya waktu di Mekah berada di hadapan kiai, saya ndak memperbanyak salat-salat sunnah. Karena memang orang yang berada di hadapan guru tidak memperbanyak salat-salat sunnah. Melayani guru. Melayani guru." Jadi sakènto. Mori ya, ya udah dalil. Kaulâ bilân nyarè, ini ma beliau ma adhâbu sanèka. Nèka ternyata dhâbuna pasèra? Dhâbuna Imam Ghazali. "ويعمل," dan mengerjakan siapa murid, "ما," kepada sesuatu, "يأمر," yang memerintah, "hu," kepada murid, "الشيخ," siapa guru, "من العمل," dari pekerjaan, "بقدر وسعه," dengan sekedar kemampuan, wus'ih, yang kemampuan, kemampuannya murid, "وطاقته," dan kemampuannya murid. Dhâddhi, napa sè èpakon kiyaè, samampuna lakonè. Samampuna lakonè. Ya, dhâggi' parkara pagghun ta' mampu, èngghi ghânèka. Pagghun kiyaè, pagghun ghuruna, pagghun mamaklumi. Dhimèn nèka mènabi kon-pakon, "Ya, entar ka pasar, tang jhârân sambi." Bânnè pas ètompa' jhârân, can, ètonton, polana èpakon sambi, bânnè èpakon tompa'. Nèka mon mangkèn, "Ya, kolè molèyaghi, tang sepèda sambi." Tadâ' bensin-bensin. Laèn lambâ'. Laèn dulu, laèn sekarang. Jhâ' paksa, nèng. Jhâ' paksa. Karena mon mangkèn panèka pas èsowakon nèro lambâ', ta' mondhuk, ta'. Nga' ghulâ bhâi ka ana'. Mon pas nèro'na ghulâ lambâ', ta' kèra mondhuk. Ghulâ kan ta' èkèrèm 10 taon. Ana' ghulâ jhâ' kèrèm 10 taon. Insyaallah, insyaallah. Insyaallah, insyaallah. Èngghi, insyaallah, insyaallah. Èlang kèta ètemmo dâmman. Mon tadâ' 10 taon pas ta' èkèrèm. Ghulâ lambâ' 10 taon, bâjâ ta' molè, ta' molè, bâjâ ta' libur, ta' libur. Oke. Mangkèn kadhâng-kadhâng santrè dhâri sakèng hebatta, sè ngèrèm ghuru ghi' ta' dâpa' ka romana, sè èkèrèm la dâpa' molè. La dâpa' kabhâr. Nèka bâgiyân. Antik mon mangkèn. Nah, kan. Ghulâ tedhim. Serrat malaratna ghulâ jâ paè, jâ paè. Èngghi. Kates, amit ghulâ lambâ', bâ' ollèya ngala' kates. Ollè, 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 ta' napa. Ghânèka pajhât la untuk umum, ngala'. Kates, ngakan kates, kates. Ta' patè messa', kakan. Iyâ, lapar. Ghi' ata-kata. Lapar. Mellas. Yâ, Nabi Muhammad mellas. Dhâddhi, bâ'-abâ'ân mon ta' endâ' mellas, ta' kèra molja. Ta' kèra molja. Lem-malem mon ta' kajhâpo', salaghi sa'-sessa'a, salaghi ngapallaghi kètab, ta' tèdung. Ghulâ ghu mangkat. Buku ta' andi'. Ghulâ andi' kanca mangkèn dhâddhi angkatan laut. Mangkèn senior di angkatan laut. Nyamana Tohar neng Situbondo. Engko' rè enga' ka bâ'na, Kè', sèttong. Apa? Bâ'na rè mon acalana'an, bukuna ghun neng sèttong, pas èsabâ' neng è buri'na, è montengnga. Jhâ' ta' andi' buku polè. Wah, berangkat aku. Ta' andi' buku polè. Kètab-kètab ghulâ mon sè nyarè è pondhuk, rata-rata nyamana orèng. Jhâ' ngala' rè-karè ghulâ. Jhâ' ta' andi'. Asli ta' andi'. Wah, mangkèn jhâ' mondhuk ka Baiwan. Bantal. Èngghi. Anu, napa kasor lipat. Wuh, yâ, yâ. Lekkas lempor. Hah? Kèrèman ètarget sabulân sekian. Bilâ la korang saarè la, amma ba'du. La nelpon, sènga' lagghu' kèrèmna. Apa wong teng tadâ'. Sè ngangghuyâ kalambhi anyar sabbhân taon. Nèka, itu pun mon èmellèyaghi. Jhâ' rèng jhâ' mellas ongghu la ka rèng seppon. Èngghi. La jâ-kajâ. Mon molaè ka Jember, mon terro ollè pèssè andi', ajemmor ghâbâ. Ajemmor padi kan. Ajemmor padi, pas èberri' pèssè bân emba. Yâ, anu, kabelli bakso. Yâ, kabelli anu, ollèna jemmor ghâbâ. Ollèna jemmor padi kan. Yang-sèyang, èngghi. Wong mellas, adhu, tang ana' sè tèrè. Duh, ya Allah. Ngakan, tèdung, mella', anganga, nemmo TV. Aku HP. Tadâ' mellas sakalè. Oh, mon lambâ'. Ampon. Koto cè' bânnya'. Jhâ' rèng jhâ' ta' korang perawatan, yâ. Dhâddhi obu' nè koto malolo. Napa koto malolo? Aporowan. Oh, temmo, napa nyamana? Orèng neng dâjâ, neng dâjâ. Ghi' dhâdhâs. Dhâdhâs, yâ kontol lo, punya. Misalnya neng dâjâ, è dâlem ghi' bucco' rè kan. Dhâddhi nyamana lengkap neng kan, bucco' luar dâlem. Èngghi. Kèng rèng seppo binè' rè, Din, tambah sabbhâr, yâ. Èngghi, makè ta' sabbhâr, yâ, Pak, boleh sè nganik. Èngghi. Iyâ, anu, napa? Iyâ, apa mellas, mellas. Teppa' ka, ta' patè terawat. Nah, lè mangkèn nèka lebbi bhâdhân kowat mellè kalambhi. Èngghi. Wa amma ihtiramul batin, adapun menghormat secara batin, fahuwa, maka adapun ihtiramul batin, anna kullama, sesungguhnya kullama, setiap sesuatu, yasma'u, yang mendengar siapa murid atau siapa salik, wa yaqbalu, dan menerima siapa salik, minhu, dari syekh, fi dhahir, di dalam zahir, la yungkiru, tidak memungkiri siapa salik, hu, kepada ma yasma'u wa yaqbal fil batin, di dalam batin. La fi'lan, tidak berupa pekerjaan, wala qaulan, dan tidak pula berupa kata-kata. Li'alla yattasima, agar supaya tidak bernama siapa murid bin nifaq, dengan munafik. Wa illam yastati', sekalipun tidak mampu siapa murid. Oh, maaf. Wa illam yastati', dan bila tidak mampu siapa murid, yatruk, maka meninggalkan siapa murid suhbatahu, kepada apa ya? Menemani guru, syekh, ila, sampai, ayyuwafiqah, harus mencocoki, batinuhu, apa batinnya murid, dhahirahu, kepada dhahirnya. Dhahirnya murid. Dhâddhi sanèka. Menghormat secara batin nèka napa sè èkèdhing, napa sè èkèdhing, napa sè ètarèma, jhâ' tentang neng dâlem atè. Mon ta' mampu, jhâ' ma'-semma' ka ghuru. Saya ulang, jhâ' ma'-semma' ka ghuru. Mon ka ghuru nèka jhâ' ma'-semma', jhâ'. Jelas, ghi? Semma' ghâllu, roco ka ghuru. Makè ghuru nè ro-soro. Hah? Makè ghuru nè ro-soro. Kadhâng tanpa terasa, aghâjâ' bân ghuruna lepas, sampai terlepas. Jhâ' co-roco. Jhâu-jhâu ka ghuru. Dhâddhi jhâ' ma'-semma', jhâu-jhâu. Anapa? Tako' mè' pas bâdâ kacangkolangan. Sanèka mon dhâbuna Imam Ghazali. Mangkana sampèyan mènabi ka kèyaè, kèyaè sèra bhâi. Jhâ' ma'-semma', jhâu-jhâu. Tako' mè' sampè' dâlâ tombu cangkolang. Kala' anu ro, kala' jheng-sejjheng ro. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng bilâ ampon cè' semma'an, dhâng-kadhâng abâ' nèka bâgi abhânta bâk roco. Jhâu, ta' mèlo, jhâ'. Pas ta' mèlo. Ta' mèlo napa? Yâ ta' mèlo barokah. Dhâddhi jhâ' ma'-semma', jhâu-jhâu. Coba apolonga malolo bân ghuruna sampè' dâlâ aghâjâ'â bân ghuruna. Jangan. Jangan. Jadi, kemungkinan sampèyan ajhâr anu nè, ajhâr akhlak nèka, ghi. Ajhâr akhlak nèka. Tèngghâl nèka mangkè sè ngèdingngaghi, mangkè sè bâdâ è compo', sè ngèdingngaghi, sè mèrengngaghi lèbât YouTube ta' bisa ngajhi ka ka'ènto. Karena mangkèn masih ada peraturan sè korang mendukung. Ka'ènto tèngghâl malè sambi ghi'-ghighi'. Mangkèn nèko berarti la jhâu tatakramana morèd lambâ' ka ghuruna bân morèd mangkèn ka ghuruna la jhâu. Ma bainas sama' wa bâbâna somor. Jhâuna nèka antara langngè' bân bâbâna somor. Bânnè ma bainas sama' wal ardi bânnè. Antara langngè' bân bhumè bânnè. Ma bainas sama' wa bâbâna somor. È bâbâna somor ghi'. Jhâu, ceppeng. Nah? Ceppeng. Kaulâ onèng noro' majhâdhi', ajabis ka Kètab Battah, ghi' sehat, Mbak. Kètab Battah nèka Kiai Haji Abdul Hamid, Kiai nèka ghi' ta' mejjhil. Mejjhil itu ghi' ta' kalowar dâri dâlem. Majhâdhi' kaulâ nèka nèng è yanona dâlem, teppa' di bârâna kassa', yanona langghâr, kobhung, nèng sanèka. Senneng kaulâ la aghâlisseng pan-bârpan kalè. Jadi ini sanèka, ampon. Can kaulâ enjâ'. Ya, wah, neng-neng dâi can. Jhâ' kiai ghi' ta' mejjhil. Kaulâ biyasa kaulâ. Dibudin san kiai mejjhil, tapi padahal ghânèka sè kalowar. Mejjhil kiai, wah, ajabis. Marè ajabis. Tor-mator, marè tor-mator. Ta' patè abit, man. Pas kaulâ teggur, dâpa' ka kanto èteggur. Cè' la roma nèka, Bang. Ah, bhunten ghi' tèmor, ghi' tèmor. Padâ bu sanèka majhâdhi'. Mon ajabis ka kiai. Makè la bâdâ è adâ'na dâlemma kiai. Kiai ro ghi' ta' mejjhil. Arè papadâ bân tatakramana bâdâ è ajunna kiai. Mon dâ' orèng ano. Mejjhâ dâ' orèng wah nèng sanèka mon ro ta' padâ bân patung budi. Dinah makè ka ghuru, apa bhâi simbol-simbol yang menunjukkan ghuru. Bâ'na jârèya kodhu hormat, malè ollè barokah. Duh, ta' sabbhâr, no. Jhâ' ghellâ'-ghellâ' sajjhâm. Paneng neng sanèka malolo. Dhâddhi, majhâdhi' ghulâ nè, ta' roko', ta' ngènom, ta' bânta, sajjhâ. Adhu. Berrâ' ghâbây rè can ghulâ. Nèka bhidhâna santrè lambâ' bân santrè mangkènan. Ghulâ kan la santrè mangkènan. Yâ dâ' bâbâna ghulâ, saran polè. Acabi sè ghi' nelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Bâdâ è dâlem, ra?" "Anèka ghulâ jhâlâna, jhâ' andi' mèyos, ra, ghulâ ghi' acabi saè." Yâ. La iyâ satèya la. Ana', adhu, jhâ' iyâ. Sala dâpa' ka roma, polana ta' dhuli kalowar, telpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ghulâ bâdâ è lowar, pon." Iyâ. Arèya satèya. Dâ' remma ghu'-lagghu' tèya. Mara mon ghu'-lagghu' èdhek-dhek makè labângnga kèyaè. Duar, duar, duar. Kalowar. Dâ' nèka ngalalam, Bang. Lah nèka, Pak. Dhâddhi, jhân ngètek sè anyama barokah. Mon rèng pènter jhân bânnya', kèng rèng barokah èlmona jhân sakonè'. Mon rèng alèm jhân bânnya', kèng rèng bhendher jhân sakonè'. Jelas, ya? Èngghi. Andi' kolom, pas kèyaèna ta' hadir, andi' udzur, pas ngoca', "Huh, neng-neng mabâdâ." Tapè ta' arep. Makè sapa mabâdâ? Iyâ, makè sapa mabâdâ? Dhinèng abâ' sè abhânta, la tello kalè ta' enta. Adhu, ta' tao. Yâ, jhât bisa pacè' sabbhâr mangkèn nèka. Bisa pacè' sabbhâr. Wa yahtariza, dan menghindari. Siapa murid, an mujalasatihi, dari lama duduk, duduk-duduk santai dengan gurunya. Sahibas su', kepada apa ya? Teman jelek. Oh, bâdâ nèka, nèka. Wa yahtariza, dan menghindari siapa murid, an mujalasatihi, dari jauh duduk dengan gurunya. Artèna mon ta' semma' ka ghuruna, jhân saghellâ', mon abâ' ghi' ta' seppa', mon ghi' ta' siap, jhâ' wah mon lolo terlalu semma' ka ghuruna. Nalèkana ta' semma' ka ghuruna, kodhu menghindari. Menghindari ka ponapa? Sahibas su', kepada teman yang jelek. Liyaksura, agar pendek. Pendek nèka artèna napa ghi? Terbatas. Siapa murid, wilayata syayatinil jinni wal insi, kepada kekuasaan setan jin dan manusia, an syahni qalbihi, dari Ya, syahni nèka napa? Mon ma'na sala pèrèng. Syahnin, syahnun. Ya, pinggan, piring. Piringan hatinya murid. Fayusaffa, maka dibersihkan apa syahni qalbih min lausi syaitanah, dari kotoran setan. Wa ala kulli hal, dan atas setiap keadaan, yakhtaru, memilih siapa murid, al-faqra, kepada fakir, alal ghina, di atas kekayaan. Dhâddhi, mon terro abâ'na nèka atè terjaga, jhâ' bur-lebur apolongan bân orèng sè jhubâ', sopajâ setan tidak menguasai, setan jin dan setan, ini lagi. Mon setan jin ghâmpang, èmaca'aghi Ayat Kursi. Tonon la. Kèng mon setan sè dhâri manossa jhâ' maca'aghi Ayat Kursi, dhung sè fasèyan, Pak. Jhâ' berri' dupa, jhâ'. Mon ta' paha roko', setanna. Kèng mon setan dhâri jin ghâmpangan, kèng mon setan dhâri manossa. Bâk berrâ' nèng. Kan pas èkoca', berrit satèya ta' patè bâdâ berrit, karna orèng la berriddhân bân berrit. Sanèka mangkèn. Dhâddhi, abâ' kodhu menghindari. Lamon pas majlis-majlis kabhâghusân, majlis pangajiân, majlis dzikir, pabânnya' ghulâ bân sampèyan along-polong di tempat itu, sopajâ napa? Atèna terjaga dari kotoran setan. Jhâ' bur-lebur hidup glamor. Hidup glamor. Dhâddhi, sampèyan makè soghi, jhâ' bur-lebur hidup glamor. Dhâddhi, pokon mewah, Pak. Lek. Sepeda motorra sèttong, anu, sèttong, anu, sè harga, makè sepeda motor harga 200 juta, pèssè mbok èpajhâng. Pokon ellek kabâdâ'ânna ro ellek, ya hindari. Malè ta' ra-sara ghâllu. Ya, mon ghun andi' mobil mapan, ta' napa. Ya, torè. Kèyaè andi' mobil mapan, bagus. Anapa? Sabâb mon bâ'-jubâ' ghâllu, lesso sadhâlâ sè mecce'a. Pas mon bâdâ pangajiân dâlâ saarè sampè' empa', sampè' lèma', ronto makè tengngana. Dhâddhi, ya torè makè andi' mobil bagus sambi tèdung è dâlem demi dakwah, mungkin ya torè. Tapè mon pas tompo sampè' andi' sapolong, èngghi glamor, ya jangan. Jangan. Ya mungkin jhâ' ta' andi', jhâ' sapaksa andi', andi' ma' andi'. Arapa? Seksek. Mangkèn nèka bânnya' orèng maksa, sè terro dhi' ma' andi'. Sè terro dâ'-padâ bân tatangghâ sè nèka. Terro andi' nganèka kèya. Tatangghâ nganèka terro andi' nganèka kèya. Polana tatangghâ mellè Innova, mellè Innova kèya. Polana tatangghâ lagghu' mellè Pajero, terro mellè Pajero kèya. Tatangghâ andi' Alphard, terro mellè Alphard kèya. Akhèrra, ajhâlâr Phard. Atemmo pahanganga, semaput, pecah pembuluh darah. Dâ', dhi-budhina bâ' èomomaghi, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ampon ajhâlâr Phard mabârâ. Lalang tenang, lho, lalang tenang. Ya, mon can èbâr sapa, ya? Mon sala ngabâs mobil mapan, waduh. Jhâ' ghi' tadâ' orèng sè pas nolak. Ta' langkong. Berrâ' ghâllu mon pas motor mapan ghâllu. Ya, tadâ', ya. Dhâddhi, mon ghi' bâdâ ro, mangkèn la numpak mobil mapan, mon pas ghi' lèbât è pèngghir, pas bâdâ mobil mapan, ghi' alèrèk sè, alèrèk. Kor pagghun korang. Itu jhâ' sè èkentèng sè binè' è budi. La negghu' ènyang kettet, iyâ. Pas ghi' bâdâ rèng binè' raddhin, ghi' alèrèk kok. Padahal binè' la nyang kettet è tabun. Sabuk pengaman dipakai. Nyang kettet, mon. Ngaterraghi ka Sarkol Pajung. Bâdâ rèng binè' raddhin, ghi' alèrèk. Kaloppaè, mon. Jhâ' tanangnga sapa sè bâdâ è tabun. Dhâddhi numpak mobil, mon la mobil mapan, mon ghi' bâdâ mobil ghântengan polè, ghi' alèrèk ghânèka. La ta' nyokkor ka sè tompa' rowa jhâ' la. Ghi' nyaman manossa, tèng-tèng. Èngghi nyaman manossa. Adâ' sebab, sebab. Malarat nè, malarat. Padâ bân bâlirâng, bâlirâng apa nyang? Bâlirâng mèra, iyâ bhender mèra, iyâ. Padâ bân bâlirâng mèra, pas orèng pas ngoca', "Alhamdulillah, alhamdulillah." Awal jual ka pasar, ta' maju sakalè. Alhamdulillah, alhamdulillah. Èngghi èojhi bân Pangèran. Lakèna pagghun nyabâ' sassa'an malolo èpo-topoan, nyabâ' sassa'an. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya cè' mèlkadhâ. Berarti kèng ètambâi ghânjhârân bân tang lakè. Dhu, malarat, malarat. Sè bâdâ bâ' ngoca', "Sabâ', mon ta' mèlkad ta' sabâ'." Malarat. Mangkana dhâbuna Hikam, "Jhâ' ghi-tèngghi narjhât kabhunga'an, mellè ta' ghi-tèngghi kasossa'an." Ghulâ mon entar ka pangajiân, pas èngghâ bângen, dhâggi' tuan rumah rèya kodhu nyadhiyâ'aghi susu. Mon engko' ongghâ ka attas panggung. Pas mon tatemmowan, tatemmo bân aèng. Sossa la. Jhâ' rèng dhâri awal jhâ' terro susu. Dhâddhi jhâ' ghi-tèngghi. Mon sanèka, engko' dhâggi' berangkat ngèssè'ana pangajiân, terro moroka. Selesai. Tatemmo bân aèng, sokkorè, temmo tè, sokkorè, temmo bân. Ta' tatemmo bân tè, ta' tatemmo bân kopi, Dhâng-kadhâng pèra' ghun, anu rowa, tè, apa sè nèka, tè gelas, tè gelas. Iyâ, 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 rowa. Iyâ, dhâddhi. Kadhâng ghulâ pernah sakalèyan konjhângan ta' tatemmo bân aèng sakalè. Èberri' aèng nalèkana adhâ'âr. Kan ta' tatemmo. Iyâ, dhâddhi. Èngghi. Parappa'na pidato, è attas kadhâng dâlâ tasarna abâ' bhuto aèng ta'an. Iyâ, mon ghulâ kadhâng ghi' nyarè cara, mon ghulâ. Acarèta sè nèka ghulâ kadhâng. Lho, malarat, jhâ' rèng èlmo nè padâ bân aèng. Sobung aèng, Ki. Iyâ. Tuan rumah Pak Posang. Aduh, ana'. Aduh, anu, wawa kiya itu udah butuh aèng, bukan tak iya, nih. Jhâ' kèng kaloppaè, kata. Kaloppaè. Patè bherri' gelas. Yâ, cordhâghân jhughâ. Sè bâbâ katondhu aroko', ngakan kacang. Sè è attas dâ' apa sakalè. Èsep. Èsep. Bâdâ tuan rumana sè ghâghâ. Kabbhi, Bang, èpongghâ ka attas. Kerating daeng. Larutan cap kaki tiga, ètè, kopi. Èpongghâ kabbhi ka attas. Apa kèng nyolak? Dhâddhi makè rèng hormat nèng padâ usaha pèkkèr ghi, mon tadâ' iyâ jârèya. Èberri' jhâjhân sapèrèng. Masya Allah. Dhâddhi kok soro, aduh, dâ'. Mon molodhân polè, tè. Mon molodhân, wah, langsung kodhu bu'-bu'ânna. Yâ, adâ'ânna. Anu, kodhu tanam, kodhu tèng-tèng di sini. Ih, jhâ' ghulâ. Singgung bân ghulâ, dhâr ta' èkaberkat dhâggi' nèka, ghi, Bu. Bisa nèka bi' ghulâ. Enten èpasambi akhèrra. Iyâ, orèng jadi otang mater jhâ' ghulâ. Mapan bâdâ plastik kok, mapan, wis apa è attas panggung. Pidato. Arè ro, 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 ro. Singgung bân ghulâ. Nga' nèka nèka, pastè èkaberkat dhâggi'. Ta' rèng di otang mata ka ghulâ. Iyâ. Lala molèya èpasambi, ta' langkong nèng nèka nèka, gitu. Aduh, bener. Sè pidato kecca'. Adâ' lengennèng bhâi. Allah. Dhâddhi nga' nèka carèta. Yâ, jhâ' rèng kadhâng tuan rumah. Yâ, dhâri ghumagghâna ghâruwa pas sabâ' kabbhi, sabâ' kabbhi attas. Pernah sakalèyan bâdâ asbakah. È attas. Èsoro aroko'. Jhâ' rèng apidato rèng. Iyâ, jhâ', kan ta' anu, dhâri kèng hormat. Kaladhin sedheng bhâi bâdâ aèng, aèng. Aèng, aèng. Tidak masalah. Dhâddhi, nga' nèka tata krama, malar moghâ dhâr bisa'a kaulâ bân sampèyan ngalakonè. Dhâggi'ân, anèka dumalem, hari Minggu, hari Ahad, kita lanjutkan polè tentang kajian tasawuf. Apa sih sebenarnya tasawuf itu? Apa sih batas-batas tasawuf itu? Dan ini kita bahas nanti di beberapa hari lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.